Ya. Baru ni tambah tu yang paling pokok. Awak lah tu. Tapi iko mah. Sampai tengah. Kok dia kau basolo dia, Bang? Kalau latihan sudah ni. Dia kau basolo je caliak, Bang. Maksud dah. Ndak, awak sekolah lah. Gagah lo, Bang. Iyo. Danrup atau Danton, Pak? Awak dan lain-lain. Aduh. Ya. Tu. Ado baju dalam. Oh, iya. Ado baju dalam, dak? Ndak, nyo ko nyo. Iko nyo je. Iya. Iko baju tu aja lah. Ndak, mau ke model emang. Mau ke model, eh. Cak nak. Buka lah, lihat lah. Ndak lah, ko. Dah. Ndak. Ndak dibaliak, baliak. Ko banang nyo. Nah, malu awak lah kadang pakai baju tu banang. Iko cak baju emang. Iyo, Mak. Ada ini je tu baju. Aldo Fernandez tu kalian. Iya. Ada, namanya siapa? Yang kaki tinggi. Kayak ikan bandeng. Iko ajudan baru. Salah bali baju. Ada aja. Pak kan, aja sih kan. Gawat makan yang kontannya. Oh, nak kartu ya. Mantan proposal, dah. Oh, iya, iya. Nak kartu ya, nak. Kalau THR agak mailak bantuak nama. Hah? Agak mailak kalau kami minta. Ya, emang proposal dia kan proposal tu. Proposal tu. Oh, minta langsung ni nak proposal. Oh, betul tu ah.